Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwanchumo tigereria Wensoko TV, karibu sana na ndebona senkwana yeito ya beno butukopo rero chidagika 35 no ibere igoro yensa emo chia butukire buna na chika gukoriera eira mugeni to ikiranira se studio Mheshimiwa Ann Mwasi turache gusanga nere amanga yarenge to borai bwa basubati nabo gwe savari ya basubati koriga gwe sonania soborai na ndemono oborai bwa siasa ni gare neganga yokorie kerugo ke baseneta ase kaunti ya Nyamira nacho gutumanyia mange igoro ya kirengeri kyo kurinda seboniga niki neri tukori tangani ago ikirana ase chi studio chito tikatumweri bagago kwani omugusio mwanchu murigereria tutaraso ase nkwana itabe no butukobwado karibu sana mheshimiwa Mbiyamona Clinton mbiyamona sogo yodiga kwira chika kichago ikirana nabo kumukwani mwanchu murigereria tutarachake nkwana ito butukobwado abantu bamento Nyamira yonspi ase abeta kisi yonspi na Kenya ngimasa bagusipa binto bonsi bale nabakwande mbya muri mwenzi nchengoro kwa na Mwasi una maigwa mbya mona Clinton kwanza mbya mona soko ngali bagogo cha ese studio nago kire sana amanyete nanya kwa studio, so this is my first time and I'm happy that at least mwato appreciate bona bakungu toche tokwane goro ye chiganga chito so ncheno ngoro kwa na kiribo Mwasi ngori kero kyo basane tabanyamira county na kolega Nyamira for 6 years. I served my full term on the CEO ya Public Service Board. Na ndebono rende nkaruororo ngakorega asibuya kira abantu bamata na kina kwatega asiyane abantu banyamira bagante na baminto igo gochikabera nyomba bono rende na tutakete bono iga otokonye ebintu birega iga Nyamira yitu no Nyamira has been in the public for the limelight because of a few things and there governance issues amangana agukwanwa mange go Nyamira nchena abero ni maitachi gaps chirororo so nchino monto Nyamira nongi wele Nyamira na nonso geta Nyamira ndio mono hase ogotwera itikabona to chake enkwana hito watebire wakorega se county Nyamira se igeka kimya ketano nomo ngakigie yenge between uchiya na ande serikali kiye iko na chitari serikali ya Nyagarama partly ngamana kwa sababu na yeye anyalibo bona kera mugaka Nyagarama to sitirete so lende tokasoya ngasoya bone so I've served 2 regimes. I came in Nyamira in 2018 2019 July na akora last year so 6 years to akora na watu akorega asetu bya sana bone board amangana manga tu akorire kiromonto na roje bone board into akorega ase nyinge igore ndikagera bona nje ngatana yaya tingana nje bona akoreki ndike kerogeke uno mukungu ntonya gokorega sende Nyamira yonsi ngoso atoro tumanye ekerengeri kya ugikorige goesania sobora ubega ubage siasa is it a personal conviction was na bantu it was a courtesy call korende tigatora kuburia se obokorri bwa gubwe myaka 5 no muhuna gwachaka chinkwana chabo ngwatebe county Nyamira ya very on a limelight which is true no nyare ko highlight few things sobora ibwago ne board yago mwabegete eraini bikonye to Nyamira wikiraboni mbiyabana sana Clinton in fact osekorega libone se body yetu ya streta bono iga nero ya korega stratebe binte binge bikororekana eke tu achete tu anyorete na bono promotions abantu na abange barenge stagnated badana korega badana ko promoted so bune body ntu ategete to gatete to kaire kitambo kero yokorigia enjira turanyare abantu abanya ko promoted abantu abange to promote wetani abantu almost 1500 as a county. It's in the public domain. Tu alika abantu chief department cyo tatabwata abantu bateke ni kopata konyarega asibuya so tukana tatulika abantu bakonya abantu chite those departments wanya korega asiabubiya emtone binga tu akora bone county muna tu achite county tabata wanya service charter wanye say board mtu abata wanya code of conduct for the county so all this mtu ekrasa tukatana yaya wekato chakire ase mokoje gasi na kirago chake gasi na kiabanta kwa korega asi buno mokoje gasi so toka designing do na code of conduct y'abantu ba public service ya Nyamira yonspi bune board so evions pinto akora toka influence policies che county toka beke gento kuna committee kuna chirak in place committee yekoro kwa chirak ne rebone gotenenera
amangane account na kikara bantu batete promotions ngai bano amangane ngi yakoru ngai abantu bakaransa bata banaki tota to promote abantu abakoringana na kibaite te gocha na kibabeta approve from the departments gocha bikacha goikase as executive so eje konya rabone committee yige etenene no monto gro kwene CS na chief officers na konya bakaransa so ba represent all the staff from the departments so nto abigeta those systems in place ekiaroma there is no way out to county otabati governance abantu bonse pigo ikatotware kono mutakore kasiae une board kare independent igebwata abantu baye gokorera na bade bune company mata bune board ngebune company so nebwate esiliae nebwate abafanyikazi babo mbabati systems chabo departments chabo each committee chabo na bane board nto abate committee ya disciplinary to abate committee ya recruitment to abate committee chabo about 5 of them cha kolega asi ye county ya Nyamira bono so nto deliver nto akoregasi na nya abantu abana perka to ito nyata abantu bana on the streets okonyo monto na ukugore promotion ebintu bune ebintu to abisoti ko chombiri ombiri koreka bono iga so Avion spin to streamlined as a board. Yes, and we are really very proud of that. Now that kwa vero mvwata ni we public service board ya county ya Nyamira, kero kwa ande county ya Nyamira kulengana ne county ya Kisii, ebikore bya vile binge bawote ba ghost workers. County ya Nyamira ntura ikumono lakini no Nyaviro onebike. But now you or say public service board yedi ngakimo kwene kemero video yoko employ on merits kero ko nyoranga tubwata bakori gasi more than 600 very ghost batayo but bara say payroll under your leadership ebintu bune bigambi arengo ronande how did you tackle them bia mano Clinton mbia arengo bike ntwa binyorete bia arengo lakini ntwa bitu set your bionsepi osekolige bia ntwa iretro ne court keto sete abantu kwa pera tona kya abantu mbara igaba bari ikire bata bana masakara ebyo sintu atemete corona to streamline bya ekyambusa totwara abantu gusiga gachinyomba chi amonta bato mwana asomete skuru atali kirigasi badi bata masakara okonya monta ali kirigasi atabati secondary yonse tokana mbya abantu abaturwero ororo toli ka abantu bali kurunyomba bali kabara bakori kichigasi banyare okare gasi yabo bya lakini the ghost workers we kabatoke mbarenga bake around 100 people ntwa baruseti ororo se pero it was in the public domain almost Kenya libona tangaste abuto baruseti ororo so ntwa geto kubarusi ororo it was very unfortunate lakini naputwa nyore to bne board lakini awatana ntwa kwete gasi ngia bne board to atemeta sana go streamline everything ko ensure na ki abantu bonse pinko korabare gasi bune ko nyarekana bono mbia mono tiga bono tuske bosio tonyar ko ba to kwandra hingana eiga yago yokorigia bono go audit the county asenga nchomete senate gari no kumorekera okurwandira devolution nabo kubwatia amagenda ari kwaneke buna ngoikira nara senchirengia ekerangeri kiga kigotaka bono kura buno mo senator ngaiki arwete nande inki utachire to bojumbe bo women rep bo seneba no governor now that you've worked within the executive arm of government no tubona wa kwanirega na yuto mutako mbodi naki nkutachire women rep why women rep yani women rep ne wapa kungu bo ani mito binde bona ntunto ko bidiki mushime ibiro onsita but like to kubodi aseki wa chorete obasene bona rende ncho senator one of the things that kia gatenga choro senator una na gote bi ganchini so meto banga na audit na gote ga sie miake menga se auditor se financial sector buno mo chief internal auditor ega siri ari kanyo koringorie masakara na kurigerie binto na kurige chibasi cha sirire ibinto bune binakokora amagana yo go check ibitabu beyond bia financial institution so nimpate that kwende kando kuna kwende ninso meta mangana yu korwo ndi buna state county ekero kena dinge ngaringe ke ko sorry it was a political opposition kia watali berra sana lakini na temeta sana buno mukungu kokonaki nka make sure na accord tamiane so endo kia taka accord yo bosene tobu na create the gaps in the county now the county bonega emtone binga we are struggling with a lot of things in the county to ari koligere libono no koligere na mangana communication as to department it was not flowing so to kaligere na kibono to kokora unjino monto ningi boire Nyamira na devolution was meant for everyone to come to monto again from the county on the Wednesday we Nyamira abente ko gain from that devolution so why not so ngatana rende kimbwata masakara ani nso mete buya na ade nimpata experience in the public sector na colleagues Nyamira abantu barole gasiane kota abadile ka gusina kiyo mukungu myanya ko mororera geticha
omukungu mega batege tija kyao chingeni chiri osiri buya buya simegete chingeni chingia aburugete chingeni nabako no mukungu no muya so igasa ni jarorekana nandi tindi muoba nchina tema sana katana ki wikatokore gasi kolingana bune ebwente kokoro that's why natana tante no boseneta nandi abantu nga project yabanka kurunyamira bagante yaya aye nabona nyari bubugambi buno so nabona atemete na tigante sana nandi kiro monto ngitabire Clinton yo minto abantu abange bangitabire bagante na baminto aye bono gachibosyo anje bono mpake ngoli niyo cyabamura nabange badanenire baratagete keroge ku nabange sana twatemira bamura abange abagaka nabange badanenire twabatemire nkibakolire ngaitore paka bono ganyamira muiso ndenkwara twate chi assembly sibire ngai chi korura chiri bono nkikeli bono keli tukara kwara bana gabana match ko ba impeached eseki ebintu bitagororogete buya nani bintu bire very simple etagete omuntu okorige naki what we have here protect devolution ekaya to atana ke devolution ya chire inke ka to kulika abantu koro chinse cheze chinyawo chinse mocheze ka kuchanyamira inke ka ko nto mukabira tubata abana baito nyomba bekaranse te batagete chigazi batali ko jiko chigazi kwanda kurusio omuntu isikali kwa morenta abande bacha kokonye county yetu so ibina tutari naki tigatoda turari na kinsere bona buna tororo bona iga abantu tori bona se county all professionals ntoma itene gasi yetu no commission ebintu byabo gororokire buya tari besa nkoli kikyara bose ntabo tari besa bubwat nandi tiandara ko gororoki Clinton abantu abange they are mistaking obo senator no these are the positions bama ito senator diga take ngao iko bakate obo senator no governor bona tiganda ndara teba busiba minto monyamo nabange na bali kusigali obo senator tiganda kinda bona bono monte governor nere bono tenete family na makabono umusacha arendete family ya nyomba nere okumanya kitoko ura chingeni na yimbo ndoko chikole manga itoko ura gali na kitoko agache nyomba ebintu bunebi no cherende senator nere go check emanya naki chibese twanya ora ko rwebengi na kichatumeka mwatumya buya ebintu bunebi so oversight nere gasi obo senator abantu abanga bamatematera oli omo senator okonyo omuntu amakori akontenire mwana kombori naki ndo tarato agachire para okubenda ki nambata understand bono intagete ko basemia ani ngani ochonda ngani nande kabere egere ngiche egere ganchi ko bundisa abantu naki erori umusene zangetoki ase county no kubwati obakora no botumeki bwechibesa ichikorwa se serikali bono na go protect devolution keratoga ndote gosanga naro rata ke komanya sengenjo buna umurayo musubati norigetigo eso ibono in this active politics lakini ngwa kwa nanga kuromega sekero kya kwa bwata se serikali county Nyamira nkiarenga a bit political uno murayo musubati what challenges mugwetera keromura se ubore bwa siasa bose kerumuriketie go eso ya sobore bwa siasa ebintu nebinga banguna bagwetera ebinge sana nanti matana Nyamira nkorenga libono ngonya ko kabara amayise kya abantu amakano ko chuma cha container bono tenena iko twasere ko kama iso ntobwate ngento na cultural things to na korenga naki omonge ne gasi yana ko bera nyomba goraki kuruga na ko sibichi anga na kwenda mugondo tutagane ko tenasa baga kabari ko kwanda kende yonsi gore ya so mana ko eboli riswali libo naki ngenda ko somelia bana chinyaruka ngito ko basomeli ngito ko basombe karanse nyomba basibichi suguli so rende abakungu kuna tole a lot of challenges as we pursue our naonya kero yego CEO kana ndi nawe to CEO the first year was not easy for me na temeta sana ngata na yaya igongo ikaransa ngike ekiara iganso ito inkibona kunya ko obwera tigankore gasi so nakia gatenga koranga sub my 6 year term lakini it is a big challenge na ndemo na mkonya abantu ebintu baba kuna busy bodies bawo chabaraku bara ko pako kumena nkieke ukumna ko iboli naki oskoli na Nakuru olige na Ivasha olige these other counties mona Nakuru olige na Nyeri olige na these other counties na Isiolo ibata masbati bata nete biroko bare buja bare elected inki kora bako elected esenge nchabantu begente na mukungu na kwenda gari senate kusa kwenda as member of parliament na ena apate gentara akona on the table so una bakungu twerude twende on the table onyanto kwarega ni kwa SMSU tonye sukiga na ntoto nemese to kora nsemo totegera nkibantu bande babo kwana na ntoto contribute bono gote abare obora yebororo taras momonta choru bosoba sekero keriyo kora wene kyobora yobora na boko ene kya because it's a calling
County ya Nyamira from before yaene kiroko ngusana na okonge buna gwachika gote abo mugavana oraeteire chintu ndange iberiga okungusana na lensemo ye bunge county ya Nyamira ya tware okubagekana harakabere otaraji gosoa sekero ke gakyo seneta nkoboria ya singincho naye tori naye gaiga nkoba kwa kikuwa bekire kwene kyanga obo monkor kana boda segatia barai so that umwananchi achi konyara kobaga kwegendera so that abananchi na bago twaro kwegena nga orionyo teme tatari ngikerogo toko mwa he can do great Bwana Clinton ina tokana ko manyanke rina ki na wanya maria ibinte ebyo so kana biko na bokwana CSB ari kuna assembly most of the information about konyara ko story ndo tware ko share twatana ki a problem nera iga karanye voting na kire njebe kana chita assembly bika monyane ngachiko kwana mangana a gaps tware ko rase governance issues so we used to sit down tware ko kwana ki tatu kwane toikona ki ngaye problem were tokorro ki ebintu so nchina atemeta sana as a woman as a county na atemeta sana bona kana rike ko kyani go CEO na rigetie njira sana yoko issue a lot of advisories kolika amarube ko advice executive ko advice board yeto na ko advice assembly I mean even informing them na ki aiga ntumante ko koraki 1 2 3 so na atemeta sana as a CEO as a ko ensure that to about the governance as a county gokoregasi so on the ones about what na ebinte binga to akote se county mona mana ka to alenga se board nebinto bya alenge bikorekana keoreli kirase abantu bare korora no na assembly so amangana senate yasaka mokana mugako ya ire to senate ebinto nebinga bya bete very clear besides projects chare ko kwana chitara kurwa chitaba implemented ebintu lebinga bya kwanetu mona mane karo ya kwante koro yane nkwa igwete kama nkiya ngo koro yane no matu bana a board abantu batane a board Nyamira is very unique kali Nyamira yoka all the boards of the counties Church County Chonspi njinga board buna board ya kawaida ya no mo CEO iga ko babete the county assembly monta o chakurwa sako korwa ata na bone CEO ngoko selinda karubuka iga inganja to asali CEO e company ngende so a county assembly a board a county public service board all the board members once p ego ba akoli ko ne a county assembly na bara accountable to omugaba nega siya ene ko sanire rube e ka siya ya iragabo amanganda once p na se county assembly neba na akoli ande bono there was no kende nkiarenga okera se county government act ko tabana ki na bogo discipline mo board member iga kende nkiarekere there's no provision so binde beyond spill iko bigo ko county assembly ikero se county government act ko tabana ki ekero muntu we board ya kore makoso iga ko rusune board 70% majority va vote as assembly va rusio board member so binde they were called chisarakasi omuntu akolikati batana kinanko sokore nagenda woka amwa nyumba lakini hivyo sinto agaroki na kitapaka tonto atapaka chikoti tokatabana no let the court interpret this and tonto atameto kaligere county government act na kiegoteba so kira muntu akategwa kore gasiaye and the assembly was very clear bagatane gasia mo board ne CEO bonds ne board members by the way of the definition of the county government act so twins Peter answered about the county assembly now ba karanza na yaya aiga kwa gosre na ndela ko sopa ko form a committee yako lingoli ama ucha kwa chana mako kanza na let us vote so even the image ko na chise kichwa ko nyuchira Nyamira chiriyo chiarenge chisarakasi tikatoska usi mushima tukwa na sengencho butko bwara to kumurekera inubuna bari abasubati esabari no yogo so asobore obugana na monchuri ari muri gete kolenta asoborai bati abange baba mochire bagotabanga abasubati na bakero muri gete goikirania yega inua se inua abanyene you are your own enemy abasubati muri gosirana in one way or the other kurwa se county ya Nyamira abara yabasubati in your capacity gosirana muri buna bara yabasubati before na bono iga ahead of 2027 bia bana lisole ligi sana kwa bolia nko ene maiga kamanyana nchebono bono iga bana ndega ikontinete kyombike koro kuna women in leadership kakazi Nyamira county ntobwate kyombike abangena bare in leadership which are official my founder and no mheshimiwa Reni Mayaka is also a co-founder mabuye toko ngamba mangana amange na kitura ka to sirane and also koraba ngina bonds para se kyombekyo
iko to kanswata banaki no bana ngo you are competing against me iko to na ya twens pinko ligitole tusirane ko chibostio tokore gasiamu so ntobwa ati na koitana of course wikakobo wake igo we are human lakini ndene mona mono nkoli korrekana very clearly abantu bali korana yaya abantu abankurwana bali tinda arancha muntu ara bakondwane kyati bati musibati bono ncho kondwane kiro kyo busaneta nche bweka ne kanto nene iga nandi mata kwikangire kiro geke lakini asama ngane ochi abasibati ni manyeta aropi lakini tubaterende owasemani okongesa na sekiombe na chagete kana tinyamira na chagete about 4 years ago ntwa ikana sina bange na tokansa gali Guardian Hotel tukanywe chai tukatana ya bona to kansa iga tumanya naki nakitoko rega asibna bakungu to in leadership we are facing a lot of challenges in the county nakitoko kora to rokie binto ega na into fit ya senya county yeto korega asiamo ega to nyare ko korosie nyamira yete yorokane nyamira ngia bono nari nande uratake kuboria sengencho umanyaro kana risko gari musipati nari risko gari urigeti go soa soborai watebanga kwene kirobore ya se miaka 5 nomo ase county ya Nyamira na bono ndeganga yoko soa se kuriyo basenata you've done good nari bono tete kumanya an mwasi ngakiare go balance ebinte biga because you're now a mother a wife no bwatenka but naga ikanko make sure nga ebintu ngo ikirana bire una twache gote gometo musubati nerenka na kyo balance korendenka na boigo kwene kemero muri ya ngo ikirana ere buyabune ya go ikirana tiase account ya Nyamira ya obando kumana na kya kara mungi no onyorega asio borai kuikomanya na kyo where all these arts ne kyo kubeka chigo bie chonsi sa tugosenye go sesano ekia na ore musubati onyagete mwabonyagete na ore mwana nyagete na ore mukanyagete na ore ngina nyagete so ebinte bionspi oikoli njana na kyo koraki obikirani bionspi no nyakoro soborai osa koligere bya bono una bono tole county gali ingikeragera otebe na bono nche bono ntige family yane egerenge ndego korega asiane kuikomanya na kyo ku balance ebinte bionspi kuiko create time oteme na kina yaya chita chaire chega saa 11 yaikire wikanga ndenka chiko sikulikire family yane so ebinte bionsi ko tamatole sana korana ki na kitokora tuikani ebinte bionsi even as you climb the ladder na bina ndo discuss ese ko ende kyo bekiane na kitoko sirana na kitoko kora as ubuno mwana ore musubati ase county kwa irwe kero kenene na kyora akore o create time naona ki oikirani ebinte binde bionsi kwa kwana na bunange na nyagete usabuna mukanyagete ebinte byonsi nakyora koro bikirani so ngo ngapatole byonsi ngo tematole na abange bako na bako bakanda bagunze lakini tali bonsi bako gunze bono mbia mono bono nare nando ratake kuboria amaroraiga amaya sengencho ngo jatore to sanga mange gati ari urigeti ko ikirania buna umuseneta tutara ko ekirogo obo murai na bokura orokia okugania wogo chikokora erinde bakwegene utarabo masenata uchigwikirania emero video so far se ribagari yago buna gwakabeire se board na bono iga aba sekembare abanyaroka n'abaraibana basubati kwasirire in one way or the other so that bare menga gogo chigoso abada sekerogo kerikyo basenata no chikogendera kuba Rwanda abange sana marai abange ntanyare gukora kuruobisiane yoka na asirira abasibati bale service asinarenge ase board nona igase bonande se kiombe kentenete kiombe kyabangina kia leadership ngo temande sana nkuragamba tole mabu metwagamba na kitora koreki ntwarwete bona ntukwanda twarenge chiskuru twaru chipads cyabasibati ande bintu nebinga twakorire buna bangina tokobekana of course resources nacho nko bachira involved lakini bintu nebinga twakorire buna basibati be count as leadership mentoring people that's one of the core objectives yeko ende kiombe kito kyabangina wali leadership nago ikatokwatira bali ko runse to basire ko chikoro na basebiro ke biru bi ko chikoro so sikoli even my ekwende yane buna na akorega zone financial sector abantu bonse barengense yane asina akorega na safe chief internal audit and banking sector bonse bane batenete biombe batenete chi audit firms chinde search company chinde why because na baraete byana ne government abia so lakini tokende comment abantu paka bonde ngo comment tuta basibati abange we talk to people kato kwanda on the ground kukwantu na basibati ninsometi abana gari kuna tiseto seto kuna tari na namwe ba hotebe manya matutande abana ba mtomba nembara nsometi gari abasibati na ande kunya kubasirande na Nyamira ngima yonspi
ngotema tole sana buna basubati tole leadership okwanira basubati abanya banya gosoma nje bona buno mwasoma kwamba oliswali elyo muntu lisikali nyarokenke amasomo is very key umwana osomete olisikali mbuya soma masomo tatobana kindi gasi amubora buna nje mamo mitega ntana soma kwanza gare wanta nanje gento kembe kabona nyaroka bona mokega ikonko sama somo spinkole. So because of that nanje ngasoma njama scholar right now na kote ngasoma masomane mwisode nkwara na elected as ICS as a council member so nanje na elected Kenya ngima na ande previously na kabere board of governors institute of town auditors so ebionsi kora kiruna ki at least kara abantu bagochora mbaroche obuya bwao so ebionsi bya gatana kini na kini ngende mosene tane tingo choro nende ekiara I've got what it takes na masomo to so metonsipi we have got good experience over 20 years experience ebionsi one they accumulate to that position bono on the same taribona buna umarayo musubati bona buna umaseneta because ribori kana raburi gati abagani bari bakireka bari neganga buna eyago nkonyora muri abaiga mubwate obate bukura ebusekero gete mubwata marurama ya sana nemirubiro yo gwikirania amagendro au do you take time maybe go advice ori ote kurusie kerogo go share nere erinde at the end of the day abantu abaguri getikora na bunera agenda tekora abonega kerogo kwanda your relationship na bari baroro buna bone kerogo tete kyo basena tomo sena tanari nyamira bonega do you advise him in one or two things chiko konyo munyamira senga at the end of the day na aya banyamira bo na buri getikora na masena advice yo robonega nakamwa advice na barako te ko chomurangeri ko nyako mubone no maita na mwasi na bawo atana na kamwera mangana na abwatu mutone nakamate na ibintumbira kwa na bwa assessment lakini asebonega unabonega osekoregeria auditor general ko auditor report yego tana 90 projects were procured but not implemented oskoli na 40 projects are incomplete even to 11 projects are stalled so oyobona senator yetobonega orororo na kitrate bono na kitrate ngayibonere nda kore nkienda korete binte yonde bikakubaiga so that's a sort of another day but what we are saying na ki twabatemere na barabo basingirwe na ntu na tora abantu erure tora tubwatira se bategerete tora gasento babatise ko chibusirende lakini nde so bwenge bakore akibana re gokora lakini nde so intu muna to gocha iga tutadana ki kwaikire iga se goikeire ntoro ochikende ostwaro jegere ntokeke igo kwa korije keigo na tutubwatira go chia burende kiratoka ndate gusanga hege ko mwanchumo rigeria no turase studio nero mwishimwa and mwasi bunaga ndate gusanga nkwana yayigo tokumurikira uburayi bo basubati nemerobero bagwetera kuriya gwesona nyase uburayi bwe na bagusanga into ekerengeri kyago ase mitandao yito YouTube na Facebook and Soko TV mtandao ne una Clinton ndigensema ya Facebook namba yito yesi 0788 6 maragatano mweri beka isa tunabugwaka boige simia se studio edinde mwishimwa nyore ribori yao katoka nteko sanga mwishimwa inubuna bara yabasubati ekatiba ya 2010 niancherete gutwara richi koria 2/3 gender rule but emirobero ya borire yokobekwa korengane chinkwana cha bari bakwandrenga wikiranie yiga neganete egati yemirobero yemenge gati yabo nabara yabaga basubati baesokie asobonge buna gwesokiriga do you think ko taesoke kwa ina asobonge na gukoirera mwanyoranga 2/3 gender rule igatari gwikiranirwa in one way or another buna gwakwa na buyega kwikana ito twana taesoke bona ka toikane 2/3 gender rule ejo eke taesoke trena ke gwikiranirwa gwatukwana to temesana 20p twaesoki na kyambara bako kana tana tukatokanya tobe nominated no wache mtobunebyo imne biko bara abantu nakwana guchimaika abantu kubata masakara ndo maito no maito bata experience mbya kwesokya na buno onde bwense gara torona ki 2/3 gender role ena kiego chawikana ntoko tabana toko take me women rep yo kane kane 2/3 gender role nto bwate disata positions chwente kokwa kurwanerero obo MP mboro obo MCA mboro obo governor mboro so buna kwa kwana mbiya twense basubati turwane biroge ebyonsi toikirani 2/3 gender rule asa mangana political space ntobwate these other positions in the other parastatals ntobwate these are companies chire ase government GOEs where George nabo maite no muntu kuba appointed so nabo ba ko appoint by can the 2/3 gender rule but as a politics we katurwane tso kitwense abakungu 20p torana kitura akore to turwane biroge to be guchiga burende to
So we meet the to that gender role. Na sense mo ngosaba kwa vera sense mo yogosoa siasa bono ngoteba barenga you need a vehicle. Political parties echiga in your view go support chire abasubati go eso ya soborai na ndonye ri bagari rororo miro beri kyo begete yokone kyangana no chiko ya line as a political party eri go maybe oga well na grievances chia bana inchi be county ya Nyamira ntote mete sana konya kulige ritore konya kupima tore ekia ntote ko rush tocha konya komnya ke biro ko na bona tande ko chai party neye ntuma ati chipate turaswe eyere omugusi ntuma ati omugusi omitaga asara to beke kuchi ke turara na kende ke ya budende na batona ko kwana na kina ke to gokora na boto ko iwa to kana subo to kwane to iguna na kibarengete ko mukungu bona go so musubati go so asekero go na kyara konyi no mata basubati abange ntoba the resources ntobu ati none muscle una basacha mata basacha ngoto kuna to integrate bare pamnyo kama 7 chibesa bana kuchibesa waru chibesa origeri okumena ki to kenyare lakini ndio naona na ki tato sikwe ko chibosio una basubati ntobwa kende gyonsi chichama ne chinyenge chire Kenya there are very many vyamas na botoko tema toliki naki nkiama kikira to accommodate una mosubati kiagara mata bako swase utereru osumya kike bono lakini mbiro ko swa ora swa otaibuna ki karibu bona abuno to ko swa kuchi kiagara ndem nakenda to tayo mugusio minto naki to basa ko choro monto sanga chekiama abuno to achire bone to na to asire bone raini monopi kiagara evya maybe nebia lakini nde orata na to to monto sanga chekiama no yiga cho oruchi beso kegora na ande garo monto tanyare ko deliver mandate ko ko kyata te ko kurwanirera iko wachoro monto mia ko to achora monto tigo monto ali gari buna ko roye buna na ke ko bia babire na kya ko de gasia na ke kandi binto beyond pia binto ko rani wase county ole mo ko chora monto nganje bona kya meke na ko chora bona yaya na bona je red on pakans onye yellow pakans onye green pakans ntonye ntoto boerende abasubati so mbiyata chore omonto kulingana buna ibikoru byaye na kimnankero cyo naberego evyama is a vehicle na bengolo aline oli korugusi oli nego sina ina kochi yo ndali inde transline moike Nairobi igo so tiga bantu bonse bali gelyo monto personally bata no monto na bakonya ko to konya se county ya Nyamira bunanje na bonko konya bantu na kolengana no monto ne manifesteri abuate kero wate birego ebyama mbiye na kyo ogochora barai aibona totebenga nyasaye kagwanja ogochori bonene boko ene kiumwa ko wocha na ochori buna kuma senator totebyango apart from wako ene kyango protect your devolution ire bone county ya Nyamira meroberi kinando rachikobe kase bunge ye senate gokonya omwana munyaruka no umusubati obwe county ya Nyamira oyubono okorigerete buna yo murayo ya bona ganto kende to ko re bona bona ganto bato audit queries nyinga sana before try swali yao chi audit queries nto to follow up buna senator as a senate ebinto de binge bitara akorwa ibinto binge bia report kubire binge bitali bia so ekine kinga tanga ndaba ndako chikobo oli naki ngai tore asibona this queries chi aboro tikuna itwikire bona iga amangane aba yabasubati ebinto de binge turarwanira abasubati banyamira we have to influence the policies samate gasi to no ko make laws chikore gasi na ko ensure na kichiba sire charenga se budget chiko teba naki echinga niga chigenda asigento gute echinga niga chigenda asigento gute inere gasi anengo chikore great kero monto people with disability mbabe catered for abang na bale catered for chiba se chabonaki gocha tugere nakire so abuna mchabona mno senator bono kwa ende senate ibune bye bito chikurwanirira abune senator ya Nyamira garandige ina accountability ne very clear and of course all the finances are accounted for as Nyamira county nemero video hinde menge gati abasenge nchukurwa se county okorwa ya Nyamira na kero kubekira nine ya gusi abani mia bangi becha babiri bako mochia baraya baiga barase tutebe bunge enane neria senate parliament as a whole bari kubeka machiko yuko bakonye especially kero chibonus chia so kire une county Nyamira ngore ngecha ne simekira so bunge abari minkwe murungane bari sana abate banga barayi baito bari kubeka machiko yogo tokonya buna umurimi Nyamira na aro rengete komanye kerengeri kya bigoro yekemerigie chae
Mata njana muremi wechae munondo chega. Na nchencha njankoria na rigeria bonus kabana nkieke yani na kwarema kwarosie chae kwa ire kwende tundubali bonus ya wasoko na chiri kwatumeka na chokonyora. Na wanje mate changwa sita sana katana nkieke. Lakini ndichi nsemo chindo konyora barabun konyora bare so nkieke because of the governance issues. So these are the things that tochi koliga libuno mo senator. Ngo ikase ka senate nani mate nchenga ndororo. Ekiara erango etene mono buno mo senator no go defend interests of the people. So ebyon stoja tulikerelie to ikase county assembly we speak in one voice to mana ki nkieko ra nyamire retigire maega asamangana ichae. Nkieko ro mure myako nyako ko imurungani. Torra se onye nechi tundubali. Nkikere ntwara na ro my competitor na tiratiri yako nyakirira abantu galia. Tiratiri mbiyara kinende nachi nchikonyerende tonyorende bonus ero sikubuya. So mbya tolireri naki ngani toko kuna egera abantu abakonyeke abanya abaremi boito banyamire kya bachandekire bachandekire nonje nachandekire abuna ayo muremi ngayo kore ndi muchando gochioba ni muchando okare chai tari up to standards ose chai nenge atogotora nande mnancha bari kubana bagotore chai rengi asa nande ndabuse ase problem ni gorari ali ase governance gorari na politics chirororo na butochi ko address bono ko ikari na bondaga na nturange no na banta butumena ki nkieka wa tutakonyore chai tubuna kukona kana bune banta kokoro so njemuna mo senator one of the things ndaenda gukora gari assembly no make sure na ki na kitura defend the interest cha bantu bagito banyamira kyani chibono kya I represent nyamira so we can get them board na kili swali na we can be na ki totebi ngo se problem ere na de of course KTD now na bila to answer maswali yayu but totebi na ki nkeka ora chinse mu chinde abantu bando ko nyachibaza chi tuwachandikire nanje nachandika sana kabona nkingo konkula chaye ntuute bonosi abandi mbale batukolete of course patrendo basabute nga machiko buna nachiko makonya umurimi oliore nkagari kero tutegereta se account ya Nyamira nande tuatware a lot of queries ase kero kwandra donor grants World Bank yabo atukachiwa yasabo cha account yabo kolende county ya Nyamira county au county ya Nyamira neria Kajiado ngola ngine gatie chinde chikarate niko kwanza konyora donor chika koba of misappropriation una ayo mo senator ndinyo capacity maybe onya kuigwete ngane yo na kyo chiko make sure nga chibese chiga chikurukuru ase donor grants gotumeka chira sencherengia okonyo mu Nyamira. Actually it's very unfortunate Clinton ekara mayapana kwa nayo ekara abantu bako ibina to kwa guchibesa to misappropriate abantu bachandike Nyamira ngimenge chakabere so even them nebi kongu sana ekara okwana njibeka nkoro bosoku ekara nkoiguna chibese ati ko bwana chikonya abantu Nyamira chikonya magenderero Nyamira chabe diverted chiasala okole kwa gacha nyamba osenkare ni gosinga chikale kwa gacha toikransa na kinkieke bono njeni mata Nyamira na benda Nyamira iga bono chega ona ale ko godra abantu bani staff e chai kuri mubukone that is an office expense government ningende function ye governor ona ale ko bege gari petrol gari yana chibasiane na runde gari na kuchioro na chikokorake na jikwatende function nkeke igote boneke chibasi chigote Nyamira is misappropriation so mtobune yo mata we need to really na watu bande ko dig deeper ka tu achire sese ne to bodi na ki ntango torren ki kia betega ekiara to igweta ayu na nje no watu akumete ne bono mu Nyamira na ki ndi bantu kona na gochima gadio kabine county all the time lakini ndende ni maite report ye yunja abeta tabled I think senate ni nchembu atindo na ki nkibare ko kwana na ndio mata audit experience is to ko ngaina numbers don't lie so even if ndo kuchikolekera linta bana ki yaya aiga boli ko montaga ndime na ki abantu bare kranso to obvious bali chibesa to likere to na kinki ke bantu bakora ribodi ondrega iga akurukwa abateba serie takurukwa Vincent Obuki kurwa West Mogirango ngolengi wateba nkambo ya matuta na matuta ngolengi West Mogirangere Vincent Obuki agatebanga no akuru enseme yukurenda amenyete Kasarani Nairobi agateba ribodi riana se mheshimiwa Mwasi agateba abantu baitu bagusi mbanya gochoro musubati asekergo kyobo governor ekergo kyobo senator ne bono bunge agateba muruberiki kwa bekire ngo cyabo onchureria ebirengerero byabagusi
wakira omusubati ekura agoteba na kiase na kiasere gotenena na kiasere gotenena ekero kiabangina obo women rep sata bwati libori rio ndi basa kombora na mwigura agoteba ngaki tobwati monto obwate eriso kore ndagoburia nga kurwa sorongo rwagusi abagusi baito mbarato arakerengerikerio kwa obugavana omusubati obo senate nebo n'obubunge nga kiase your capacity go chigo chenche birengere byo bagusinga. That's why I'm here na keko na cha igese studio ye andi bya mana sokongalikania na ninga da studio chinde egera nchina ko semia abantu no mukungu wekakoreki na banga buna mu muronde bwensi na mugakonde bwensi ukolike kerogo gosora seka egasigete omuna bana ba onya ko bago no mwana nyeroka no mwana mumura abana bonse soko basomye bonse bakore school amba na abana bonse nabamo so nkeka ora bago atana kya bamuraboka no mwesi badere abantu yande ko chiga. So even that we want to change the narrative in Nyamira. We want to change the narrative because abantu for sure twaranire maiga mono sanda bya Nyamira county. Osikoli eki county chintu kya chito chubusi. Dige lyo mabebo naiga. Mbacha to mugavana na kyoche omusate mna ko legazi. Bonde ga oro ingwete bana airport ya Rosigo elabetese ekomeka meka. Nyamira na otora abantu ka to na gotebira naki no mokungi kyara to tara tebi. It's high time to appreciate mangane musubati okorega se county. Mona se bloge benene ega tonya akoraki tonya kosuka kuchibusyo. Bono. So na akorire amange bwe swali ya ibuna abuli naki mikakati kinabo kinabikirenze. Konya kwa semtora abantu, konya kubatena na kibono toikiringa kimana bana beto basomira tunyaruka. Ngeto toko batukuta. Osanaki na berego mwanchu murigeria kratoga ndate ko ganya chi ujumbe chiago to beka sembe wa mabori ase omweshimiwa tigatura gwata chisimi iberesa toto igo ngaki abanyamira bagoteba na mwanchu murigeria le bwensi ora tware riborio ase ore obotko bwa rero tigato chake noyo. Hello Ensoko TV. Ensoko TV wa irire karibu sana ngotoko sanganera wa irire na bokuboria anyar ko baga kurendia senchirengia inga ikireba tebana na uja kwenda mutunya ali kibese kibu ya senchia wiki ya kurumetwe lakini bone gento ntamanyeki kibese joni kia kurumetwe ngakira uji bwati ngaya uja abata uja kwa sinera uji bwati nera sewe bigo ibori atoka ngomuntu utokire nyomba naende kuruelinga nabo kiasira iyo bona nkiti manyanga kirogo ndora ni chara gusenga ituukia ine riporia ya borega ko kibese kigwata bo kikobwate nga kigo kirania tigatura iguno. Hello Ensoko TV. Ensoko TV waire karibu sana ngotoko sangana ngotoko sangana bwana John Kiambu kere chinsa macha musocho omogeni komobori gasamangana kwanira yechae abaraya bange ngukwana bale mpaka wanekere ba soire borai lakini yewe kenga kya soire turi kunyara kumuigwa bado kwanyora ama missionary ali twate kuri umwaka gucyuyunde bono mmeka kati kyara twene intu abaremi na intu topena bitikuru asecha yuna kinachi ko tokonya naribori ya nagwa tugutasumura murai mbia mono na chikonyara ko baga koiraneria. Hello Ensoko TV. Ensoko TV waire karibu sana ngotoko sanganera ayo mugo sangano mu ngwano kurwa bapa ni mwaga omwaga kurwansemo kechi kokwane korumarani karibu sana ribori ya gase omogeni to ase studio botko bwarero. Hello Ensoko TV yokora gukwende ya to borire. Hello Ensoko TV waire karibu sana ngotoko sanganera Tom kurunse mogeje na wanta ke to tanga musubati na bao kore mere me kya te kuri mata na wanta kora musubati wano iwo yo mugaba na ba kore te ga shi nge mata te ya uji mata no igwete yo agoteba nga humura musubati kai ribaga ngoikirania remererio era se ensemo
kira chorire coach mathango rengi aminete gochi Homa Bay narega igaurigete riboria agoteba nga asamari takuru kwa Bravin Mugaka Bravin Mugaka agoteba kuru ensemo ya Sironga inkorengi bade yere West Mugirango agoteba nga twanchira maroro yo mo Senator Ann naende twanchire mono agoteba nga nigo bakomwa okoboko tigatura gwate ya mwerio rinde tokoeri bagoreraniri gati yayo Ellen Soko TV Ellen Soko TV Kennedy Nyachio kurwa Mangatombe Isinja nere gotebanga na bwatiti umuruberio Ellen Soko TV Wairire bya karibu sana ngotoko sangana Abari ongaga kura nsemo kechi Gago ngumbu gago bosamaro tena no mo swati tena no mo iri fakti okwanira buya sana gago sigara nabia era que magana no teri ma tetu alio peri aguto ngatobora no twale kukorale o teri buya sana nao nyambira tuyandire magana go no mo swati ingo sabera maya ne kuna no ako wago mwasi ngumbu aguto no mate kurora yo mo swati siga nyasamo konyi ida to konyi nyamire yo yani sikao dikyo dikye no manyele Bebono urekerengeri kia ega gutigato ora rigereria oreraniria egati yayo tutarera na se chiujumbe chigati abancho barigeria nabukura sanga nababa bodiri wekera boni Mbiamano Clinton na baigure bon chaka na ipo mwali Nason Nyongaga mbiamano sana musamaro minto ali abantu bamito no bari abange sana mbiamano nande oteno mwiri yale iko mbiamano nende na baba pan support rende Kennedy mbiamano naye mbiamano sana so follow na Bravin Mugaka from Sironga tomu mbiamano aso support lakini ndi swali nabo likulitanga ndia nako ende Senate nakinda akore ndwanire chibese chiuba ngina kokwana ntayireti paminto kake njeno monto mbate minto byane Clinton unondo chega na akorire gasi myaka over 20 over 25 years old na akore na sabire nyamire na akorire abana bane bakore chi school njene monto mbate minto byane tindo jana nini chikonya kurwana cyo beso bubo sinini nabona bungo chikurwa nkorereki nkingo korera njena bantu baminto nkorwanirira muna ko ende Senate iga na ande abantu bamatenje buna bankuru kweli soria nyamira wangu anambeke iliso kabisa gali mboli amaswali bune bwenereta tindiko chikokomogi na ande tindiko lira choke molero so na nyaba chi farmers abalito ni I feel the pain njebeka no mane farmer so ni manya tena kiba abantu bayigweta umwana maji no muntu akosumeke chae toko nyarakende abana kiba kwende sukuru so ibinte byonse kuja kubwatende kabisa mane naki nkieko gera abantu nyamire rebone umuntu agoturwanirira ntubate the directors igali mbora ntubate structures nchidoro from KTD ento chiruje then what is the issue na rote baga ngabara ikero mwachoriru mugo kwana buya magochoro baikagari tali twins tigabate mo subate this time bana naki umusubate go kwana mwasi gatwa amarango naki kawikari nakiarako nako yasinambira abantu ngo bale korora mbaroje nje nagi kyani ibintu binge nyambira abantu ntarita go kwana yega seti lakini ndatobo yete ngakora my 6 years buya nane narwanira abantu abakwenda the staff benyamira mbagotebi tete kukwana about it lakini ndende yango tena ki afanyikazi banyambira mbachandegete sana bachandegete mono kubakende yonsi emeshare ko delay promotions here chibono sometimes wona go twari kurwana ki totolikingo ngota bete promote to mokonye bwango bwango kya mbara barenge almost 10 years back tanya ko ba promoted no ko liko go toligeri naki abantu bakoli guchikazi ante go kwanda list ga watene list abantu aba ko iwekazi mtongo chaka mangana por kabirayo ayope body go chabona iga nebe very independent una netwarenga independent so that tumene naki omwana oli buno bono muntu oli kusiga ali farm bato mwana kote school onyote omata na interview abantu gali ndikeli yani machiko lira marika onyoro mwana akote form 4 anyote arisiko asine kya gokora sine tabati umuntu omwabo ko murwanirira oberesiko gali bamna lichara so abana buna abantu tubali bonse pina ngocha kwenda bano kwenda Senate these are the things I'm going to check also merit based interviews merit based appointments na iwetelende
tikatosoga turigerie bono ama borio abananchi barikire Clinton Ondieki abatabanga Nyamira people have decided she will do his work, she will do her work, including oversight. The incumbent we have seen him fail. Abatabanga oyone ready so ria Nyamira nkorengina ya akorifa yune ya Clinton Ondieki biamono Elijah Makori abatabanga kurwa kera PAG Nyacheki abataba omongna Ana coming senator namjua Anne Gaminete Anna the same incoming senator namjua kwa kazi amefanya kwa wamama county Nyamira abatabanga gakiaba kungu na abasabire tikorengi tikatorirani ikonyetera era kasenye nchekerengeri kiae abatabanga abakungu na abasabire kaya abakungu chigasi wamama ni wapole kuliko wazee ni Elijah Makori tuskase ujumbe yendeka kana tore bado SMS YouTube JMS Smith abatabanga Ann Mwasi Tosha for Nyamira Senate seat. Thank you. Tabirenga mbiyamono Evans Ombui ga WhatsApp abatabanga liro bakorwa Mongolisia bugichora ward abatabanga niko ndani na my only wife Lydia Kemunto na mwana mwabo Charles Thomas abatabanga Nyamira County people we are ready to support Ann Mheshimiwa Ann Mwasi abatabanga Eliso ria Nyamira County 2027 become a leader of integrity ba Kwandre Eliso sana. Is that your nickname? That's my tagline. Batabire niko moreka class iliyote kiratoka nta korigeria biamanase na bokoira biamana sana bagotogire bagotabanga Eliso biamana sana nkorengi kumanyirwa nga cyujumbe chinde nchire kigandrete gocha herinde tonga kuba togukorere nkwana yaito nare batabanga please ambia mheshimiwa atuachie namba yake tuko willing kumsupport Bravin Mogaka timetinga cabinet gagwe kurende nabo abande nabo baje bazibana ko inbox abande baba tawa ko anjire abande bata na no muyore ne ko korere gazibuya wanchi inbox twachinyalire agatabanga good evening senator agatabanga watching live ko Nyamira you have delved into issues we'll address when elected as a wonderful senator Lamek Omasire. Thank you very much. Urure hekerengere kyaye igago kurenda se ensemo yo gukorera tigatura bwata eyo mwerio yoka irinde tokoe libaga nayo nyarko ko kwendere mirubirinde. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Yokora bwe network yaye muborere kumanyirwa yo mwerio nere gaiga kurenda senseme WhatsApp naro batabanga Edwin Makori abatabanga umusubati oyu ere WhatsApp abatabanga umusubati oyu mbiyare tigatomwe okoboko agendere kwenekia emirubirio ya konyoreka rugekyo yo mwerio nere gaiga nsemo ya YouTube abatabanga borio mo senator if she will do oversight to the governor genuinely or she will do oversight while aiming governor seat 2032. Beyond Mbuya na Nairobi. Yes, beyond Mbuya. What ambition beyond the Kabama senator? That we cross the bridge when the time comes. Like in Asobwe, of course, we can oversight governor. That's one of my roles. Na no matter what, mama ita nanjetini move. So oversight ero, we katonya kore genuinely. Nabate ba yonande will do all the best that we can do. Kiare gasine takete omonto korema. No yo connection na o maneto okwa onege songa Senate. Ekiara mate abanda babate ntinga nanko bachanda. Lakini mate ni utumate ukwanda no kende nekyo jo kwana Senate bono rende. Ese to modo what experience amangana audit unanya mangana kuligeria mangana finances. To kwanda bose kuno bono anje bono kone no mwali munde na batoto ko Senate. You can't because him today bingo kuligeria ligali abitaka a lot of choose. To kwanda gali kwa anse gali na bono nchabono ndende no senator bono ndende bono nonda. Tali best tokoligia tali no popularity tokoligia na popularity most of us we are going there to konye Nyamira and I'm very passionate about it by the way enta commission na ko ndagalia ega sanere kande kiore kabisa kero montali geje ga sana agoke atana ba mindo okorire gasi na kirito chiko kode ndende ko eri bakana yuro nkwana yabo yo moye kero kyo senator ne kyo governor andake keroko nyora bakuri gichikura na ora nyore bare amo in terms of you implement manifesto which asa Nyamira lakini kero audit yange ire kwanyora ngekero ke senator ne kyo governor
koma chikoro kananga okungsana na nkororo nga kigo chikoene kya go gosokero kyo basana tanya sai ka wanja no chiko ensure nga good relationship nero in the public domain na kero go chinga kecho ga entrete no bokari bwa go oversight so that kana ngomo governor no masenata eba kungsana na bono omate bono ko nkororo na kero ge kenga bono modita kana ringo modita as a company onare koringori nare ko check ibitabo byonse be company yonse so abantu mbare ko gwanja kero kuri ibitabo byambari ko gwanja so ikatware engusana no gete lakini chimuna ndaga niko kolega asinyamire ndakore bune partner ye governor we have been partnership kumatena baminto tatokorega astokonya nyamira yetu chibesa cyakire igaiga tokorega asiyamu tore nakiga asimbiyere chi project chiti kirega iga se budget ye chekira nigo and that's why I'm taking on by MCA we kabakorega asiyamu na barabu namba bata basite abase county assembly we kabakorega asiyamu kurige na kibinto mbiyabire kera bagoetie budget yeyo ngota abari na ke budget na yati bune ebintu bitwa twaye kuna kire ward chipare chikyaba na chiro siku nkora siku chire so nega asikiro monta akorega asiae korigana buna abwate kwende ya distinct role tuome anana kibono tatolike na geto ikire bona kweka asibone so ni nteme sana ko make sure na akorega asi ntari ko rwana ne governor of course we katwa nasi ni nikiagara ko budi ne chibasanga ichanda kuchi lakini ni nteme sana ko keep a distance yake lakini ko make sure na ki nani ntagete ko igoro office mnanko ko be senator ntagete ko igoro office nyamira office yani mo senator timate sonko ko nabata office nyamira lakini chinenga ntwara office yani nyamira asa abantu bango chabe karansa twagamba na ki muna mwakora public participation na ki nina kimuna kimwarora all these things I'll take them to my reports so mbio ende maate kwarigeria na antuna kiba okwana toko bana Nairobi gari obe national government na bona njene senator tigambera ale senator banya kurigeria binto kwathi mbaka kwanyo cyane governor kwena uche Nairobi ebinto bakore ebine asagenjo at the end of the day birengere byo mwananchi na biko inform emiroberio yo murayura se ebonge bona se chinga kechiga na bongo kwanchira nko eri baga okwane no musubati ureskari omwana munyaroka no munyamira so that oba convincing bago kwega asiga na bogo chikwikirania ari twasangire gaiga bia mono na ndembia mona soko ngari baga I don't take it for granted ene chance yanengia sana gote abantu banyamira na njene mwana ino njene mwanya matuta korikonate wona nari bogetutu omuntu naburi na mwasi no mugusi pi korikonate those are my official names chichira se certificate ikiabona tali bona gocha change kara gochikori chikuro change na mantali omugaka omwenga abantu babori ana omwenga ningo bona nchengo rokumwasi lile se certificate na abantu bamanyeta nyamira ngima ningake nambia muno sana tubatana nabantu bamitonya yonse pi na bali bari asichi county chinde batade gocha nyamira bache kwa kachikura na bali kanene mwense mocheche for the first time let us create an history nyamira tate na kiyo mugusi tigacho no musubati egana dato korega asi buna chi county chinde na ndi mwana rona kiyo mukungu akorega asi kusaba na Clinton yominto na bere yes so ni so meta masomo buna batagato abantu nkonya kubodi bali na ki na yo so meta ugaika ni so meta masomo once pibia kabisa ningita paka PhD kontin so meta Clinton yominto na ndi mbate experience yengi sana as a public sector na financial institutions na colleagues nyamira na colleagues ya HR nyamira ngima public service management so nyamira nyima yete kore kona yons pi nyamira ngima yonse nyima nyete tiga bantu banda koro ku muntu Nairobi na kini chama sentankoli njeno muntu na bere mali me na rori nange keke ndred so ni wana iko se kombodi inta tumbati bakali kokwana lakini ombodi ebintu birali binge na bongo kotebi so tingo chako ba compromise na senator na arachi basikoro ukali kuna department of health na chiko nya kwanga abantu ali senate I know lakini no tinta tiko na bone gasa abantu bali bayiko lakini kan tokyo ke maana kali na ki I will not be compromised and people know yeah and that's what they call me Iron Lady bia mano sana Clinton yominto bia mna se agokre sana soko ngari bageri kocha kwa ne abantu ba minto ase kwende studio na ndi mata abantu ba minto banganchite sana na ndagali nyamira nkanda gali kuchinsemo ya borabu abantu bakagoka batana na totagete aba ali muna na price na confirm 600 baba ali kwanta na ba minto na to kwa chikura chonse yes permanent pensionable na ndemba kwa bakanta na to kurangeli tonywe chai so rende ningo gete sana ekiagara abantu bagokire egasi na akorire nyamira onspi
and I'm happy to really present them as a senator in the coming senatorial sessions. Mmemono mheshimiwa Anne Mwasi na intwe unegeta seligen Soko TV to kugandiria maya nechire chikakuwa lirega nyasaye kagwancha kwa so ase ekirogo ene kyangu chikira ni chimokonyo mwana ncho kawaida na nemono umunyamira mmemono sana Clinton chinga kichiko toka na ndento chiko sanga ase amatuko alebosio nayo mwancho moligereria oria gwaka esimi watoma ujumbe kerangeri kya base yo muroberio hubutko bwarero togoteba mbu yamono no togwikira omwerio korendera nde nchige koroga chinsa isato ninchikwira na gaiga semesa yamaya kurwa ensoko chinsa isato asiri bagari aye Kelvin Mogoi uyorenge mega yechi camera na Felistas Kabende bane kyamuri bine chibichango chara se nchirengia ndago twaro borigerio bya wemero bya genda tasembeo yensoko TV.